super nunnu mu arust. Tal on natukene jah siuke mingi parfüümi lõhn. Oh my god! Ma ei ole midagi sellist mitte kunagi näinud. Hei hei, mina olen Kaisa, tere tulemast minu kanalile või tere tulemast tagasi minu kanalile. Mul on täna teile nii põnev video. Ja nimelt on mul siin siis varbi täis uusi meigitooteid. Ja ma siis tahtsin teile näidata, et kuidagi nagu minu arust näeb nii satisfying see kõik välja, nagu kõik sobib nii hästi kokku nagu need pakendid. Ja need kõik tooted on siis pärit sellisest uuest e-poest nagu Meigiweb, mis müüb siis selliste brändide nagu Moira, Paese ja Beauty Creations meigitooteid. Ja need on kõik minu jaoks täiesti uued brändid. Ja see video ongi siis koostöös Meigiwebiga, et ma saaksin testida neid tooteid, näidata teile ja et me saaksime lihtsalt koos avastada uut põnevat meiki, mis on nagu minu lemmik asi üldse. Nii, ja ma arvan, et ma asun tegutsema ja räägin siis, sest muidu lihtsalt see intro jääb liiga pikaks. Alustan siis Paese Hydro Base Under Eyes kreemiga. Ja teate, see on nagu täiesti uuenduslik või nagu selline toode, mida ma ei ole varem näinud. See on siis nagu silmakreem, aga see on mõeldud primerina. Et kui muidu on need näoprimerid, mida sa paned enne jumestuskreemi, siis see on mõeldud siis silma alla primeriks. Nagu nii äge kontseptsioon minu arust ja tegelikult väga hea asi, ma arvan, sellepärast, kui see nagu hästi töötab. Sellepärast, et näiteks see silmakreem, mida mina muidu kasutan, on enne meiki natukene liiga raske või noh, või siis peab seda lihtsalt väga vähe panema. Et siis tegelikult olekski hea, kui on mingisugune konkreetne toode, mis on mõeldud selle jaoks, et sul oleks niisutatud silmaalused, aga et ta ei oleks nagu ei hakkaks segama meiki kuidagi. Ja siis selle Paese brändi kohta ma tean nii palju, et see on Poola bränd ja minu teada see pole varem Eestis kuidagi saadaval olnud, et selline uus asi siis meile ja minu arust väga põnev ja kõik need Paese pakendid, jah pakendid, näevad väga ilusad välja ja kõik on selline väga nagu classy. Nii ja see on siis sellises klaasist potsikus, väga selline raske, nagu tundub selline luksuslik. Selline näeb välja. Pigem panen vähem. See on siuke mega kerge, nagu pigem selline, mitte vesine, aga noh kerge, mitte selline paks ja rasvane kreem nagu. No esmamulje on, et väga mõnus ja mulle meeldib, et tal ei ole mingisugust tugevat lõhna. Ja järgmisena on siis Paese Hydro Base Under Makeup, mis on samasuguses pakendis, aga see on siis näo jaoks selline meigi aluskreem. Et no põhimõtteliselt ta siis ongi lihtsalt selline niisutav kreem, mis on mõeldud meigi alla. Ja mulle sellised niisutavad meigi põhjad meeldivad, et mul on tunne, et alati see lõptulemus on parem, kui mu nahk on nagu mõnusalt niisutatud algselt. Ja see on siis samasugune potsik, aga lihtsalt suurem. Ma näitan kohe võrdluseks ka, siin on siis see silma oma ja see on ülekogu näo. Siuksed. Ja mõlemad on klaasist ja nagu sellised väga mõnusa fiiliga. Ja see on siis sellise konsistentsiga. Nagu õrn, mingi kreemilõhn. Me ei oskagi kuidagi seda paremini kirjeldada, aga ei midagi väga tugevat minu arust. Jällegi väga mõnust on siukene, ma isegi ütleks, et nagu kergelt keeljas või nagu ta ei ole selline polm tüüpi kreem. Et selline hästi kerge, tundub, et imendub ka kergesti ja jääb nagu sellise nagu õhukese kihina nahale. Nii, nahk tundub nüüd küll valmis järgmisteks steppideks ja mul on siis siin Paese Natural Finish Longwear Everyday Foundation. Ja nagu ma aru saan, siis selle Paese brändi kogu nagu põhimõte on see, et need tooted on nahale head, seal ei ole mingisugust jama sees ja see jumeka pakend tuli väga huvitaval nagu lahti. Ma panen ta korraks kinni tagasi. Et see tuli siis niimoodi lahti. Ja siin ongi siis öeldud, et makeup products should not only care about your appearance, but also about the condition of the skin. Selline on ta siis ja jällegi klaaspudel, selline raske. Ma ei tea, kas ma olen nagu imelik, et mulle meeldivad sellised
klaas raskemad nagu pudelid ja asjad, et see kuidagi annab minu arust sellele tootele juurde, et võibolla kõigile ei meeldi, et pigem mõni kindlasti tahab midagi kerget ja sellist nagu, et saaks võibolla kerge kotti visata või nii, aga mulle meeldib see nagu toote raskus, see annab minu arust juurde nagu. Ja pumba ots on selle siis, kuna ma tavaliselt kasutan beauty blenderit peale kandmiseks, siis nii ka täna. Ja ma pumpan siis siia beauty blenderi peale, kuna ma ei ole ühtegi nendest toodetest varem proovinud, see on kõik nagu esmamuljed, siis ma isegi ei tea, kuidas selle tooniga on, et kas see sobib mulle. Ja tooni nimi Warm Beige ja kohe saabub tõe hetk, kus me saame teada, kas see ka sobib. Wow! Ma nagu enda arust ei võtnud väga palju, aga tundub, et sellest jagub nagu väga suurele osale näole. Ja väga ilusa katusega on see kohe. Seda ma oskan nagu kohe öelda peal vaadates. Vau, wow, oh my god, seda, kuidas seda jätkub nii palju? Mida? See on võibolla sutsukene tume. Aga kuna concealer on heledam, siis ma arvan, et me balanseerime selle kõik välja. Võibolla kui siin on esmakordseid vaatajaid, siis ma fake tannin ja sellepärast on jumekas alati mitu tooni tumedam kui mu näo nahk, sest et ma matchin ikkagi oma kaelaga ja kael on mul siis fake tannist alati tumedam. Ja esmamuljed siis, ta on tõesti sellise natural finishiga, nagu nad lubavad, hea katvusega ja tundub sinna pigem nagu niisutav. Igal juhul siiamaani need paese tooted väga impressed. Järgmiseks on meil siis Moira Mega Concealer Waterproof Full Coverage. Kõlab hästi. Warm Out on see toon, millest ta mul on. Ja näeb selline välja. Concealeri kohta nagu tundub nii suur. Ei tea, kas siin on rohkem sees kui tavalises concealeris. Mulle meeldib, et siin on nagu väga suurelt see tooni nimi olemas. Väga hea, 5 grammi, no ma ei tea, kui palju tavalises concealeris on, aga seda tundub suht palju. Ja väga ilus selline matt packaging. Ahaa, see ei olegi nii hele, kui ma arvasin. See tundus... Okei. Ma ei tea, kuidas selle kaelaga matchimisega meil nüüd läheb, sest et see on nagu selle jumekaga... Suht sama tooni, mida ma ei oodanud. Paneme natuke ninale rohkem katvust. See tundus netist vaadates heladam. Et kui ma oleks teadnud, et see on nii tume, siis ma oleksin võtnud veel heladama, sest nagu te teate, mulle meeldib selline hele silmaaluna. Aga siis täna tuleb meil siis selline naturaalne silmaaluna. Esmamulje jällegi väga hea. Ma ei teanud, kas see on see paese kreem, see silma krem primer või siis see concealer lihtsalt ongi selline, aga väga mõnus juba nagu niisutatud mulje, samas katvus on üli hea. Et mulle meeldib see, et ei ole selline kuiv ja matt, vaid selline tervisliku muljega. Nüüd lihtsalt meil on siis raskem selle kaelaga hakata matchima, võibolla ma pean hiljem lihtsalt bronzeri panema kaelale, et see ei näeks nii karjuv vahe välja, muidugi mu käsi on nüüd ka heledam. Aga ärme lase ennast nendel toonidel häirida, vaid siiski vaatame nende konsistentsi, katvust, kõike seda. Nüüd kreemkontuuri variante veel kahjuks Makeiveebi leheküljel ei ole saadaval, ehk siis me liigumegi siis nüüd puudrite juurde. Ja mul on siis siin selline Puff Cloud Under Eye Powder, paesama jällegi ilus pakend. Ma ei tea, ma pean neid pakendeid kommenteerima, võibolla kedagi häirib, aga minu jaoks on nagu oluline osa. Ja kuna mulle meeldib see pakendus, siis ma kommenteerin seda. Ja siin on sees ka see stopper ja võtsin siis pintsli peale väikses koguses seda puudrit. Kunagi ma ei taha liiga palju puudrit silma alla, vaid pigem väikses koguses. Ja see peaks siis olema läbipaistav puuder, mingit tooni tal juures ei ole. Ma nüüd ei oska öelda, ma ei ole harjunud, et mu silma alune on nagu täpselt sama tooni, mis ülejäänud nahk, et sellepärast on kuidagi teist moodi, et ta tegi küll väga siledaks silmaluse, samas nagu väga matt on. Näitan lähemalt ka korra teile. Ütleme nii, et ma ei oska nagu esimese korraga kohe väga palju selle kohta öelda. Ta matistab, jätab pehmeks siledaks silmaluse.
ja rohkem ma hetkel ei oska öelda. Ja siis mul on siin Paese High Definition Transparent Loose Powder. Nii, ja näitan korra seda suurusvahet ka, et see on siis näopuuder ja see on siis silma oma. Siin on kohe selline puffikene kaasas. Ja jällegi mul on hea meel näha, et nad on mõelnud selle peale, et sa saad selle ikkagi nagu kinni panna, kinni keerata ja siis lahti keerata. Et siin on siis selline keerlev asi. Ma ei hakka seda puffi praegu kasutama, et ma kasutan siiski oma seda puudripintslit ja teen nii nagu ma tavaliselt teeksin, et siis ma oskan paremini nagu toodet hinnata. Ja see peaks siis olema selline velvetine matt tulemus, mida see puuder annab. Ja kõik jäi väga sinne siidine, sile ja samas mitte sinne keiki matt. Nii et praegu olen ma selle põhjaga väga rahul. Ja nüüd siis liigume kontuuri juurde. Minu jaoks harjumatu, et mul on siis puuder kontuur palett. Ja see on siis Beauty Creationsi palett. Floral Bloom. Selline näeb välja. Ja ma olin positiivselt üllatnud, et see kuidagi nagu näeb päris elus parem välja kui võibolla nende seal e-poes. Et kuidagi nagu päris elus need toonid on sügavamad või sellised rikkalikumad kui seal pildi peal tundus. Ja võtan kõigepealt siis seda, kuna minu arust see on rohkem siiski selline bronzeritoon, ta on selline soojem, et siis see on selline jahedam kontuuritoon, et ma võtan seda, aga kuna ta on suht tumes, ma võtan seda lihtsalt väikses koguses. Mul tuli praegu mõelda, et mul on liquid highlighter, mida ma oleksin pidanud ennem puudreid panema ilmselt. Aga eks me siis testime teda puudrite peale. Mul ei tulnud üldse meelda see. Nii, ta ei tundu mulle olevat nagu üleli ja tugeva pigmentiga, mis on kontuuri puhul minu arust väga hea, sest et kontuuriga ei taha kindlasti liiale minna. Ja väga ilus selline jahe kontuuri toon. Nii, ja siis juba liigun selle bronzeri tooni juurde siis. Sellel bronzeri toonil isegi võibolla võiks natukene rohkem pigmente olla, et päris palju peab pintsliga seal uhama, aga jällegi toon on super ilus ja sõike nagu neutraalne pruun toon, et ta ei ole kuidagi nagu oranž ega punane, vaid sõike neutraalne pruun. Ja ma siis natuke kannan kaelale ka bronzerit. Nii, ja minu arust saime näole sellise ilusa soojuse antud. Ja muidu nagu toonide poolest mulle kõik meeldib. Lihtsalt ma ei ole harjunud üldse puudritega nii palju töötama. Ja seetõttu on nagu see tulemus kõik palju matim kui tavaliselt. Et see on harjumatu mu jaoks, aga see tooda töötas väga hästi, nii et selles mõttes ma olen rahul. Nii, nüüd korra liigume põsjapuna paletti juurde ja siis tuleme tagasi selle kontuuri paletti juurde, sest siin on ka highlighterid. Järgmiseks on mul siin siis Moira Lookout Face Palette ja need on need põsjapuna toonid. Täpselt minu arust minu toonid, siukse peachikas, korallikas. Ja ma arvan, et ma segan siit äkki seda matti tooni. Ja siis natukene seda sädelevad ka juurde. Super nunnu oma arust. Nii ilusad toonid. Nagu vau. Ja mulle meeldib, et siin on nagu see matt variant, aga samas sa saad nagu sädelust juurde anda või siis ka ainult nagu sädelevad blushi tooni kasutada. Nii, ja nüüd ongi aeg proovile panna siis Wonder Glow Liquid Highlighter. Paese oma. Ma juba tunnen, et see on ka siukene raskem pudel. Ja ta ongi selline frosted glass. Nii, võtsin sellise väikse tilga. Ja proovin siis näpuga seda kanda nüüd siia puudrite peale. Ma ei tea täpselt, kas see on hea mõte. Võibolla ei ole. Nii, senimaani mulle väga see glow meeldib. Ja minu arust ei ole seganud otseselt nagu või kuidagi häirinud seda jumekat või midagi nagu muutnud selles osas. Et see mulle väga meeldib. Aga ideaalis jah, ma oleks pigem enne puudreid teda peale kannud. Ninal ka väga ilus glow. Ja misegi natuke enam paneks otsa ette, et kuidagi siia ka nagu seda elu juurde anda.
väga ilus. Nüüd on nagu tervel näol rohkem selline kumav tulemus, nagu mulle üldiselt meeldib. Ja ma kujutan ette, et seda oleks mõnus kasutada ka võib-olla täiesti jumestuskreemi alla või siis ongi enne puudreid ja miks mitte ka kehale, võib-olla siia dekoltee piirkonda panna, et jätab siukse ilusa glow nahale. Nüüd kohe ma lisan ka siia otsa veel neid puudrehighlightest, ma lihtsalt tahan proovida, aga kuna nahk on nagu pigem selline matt praegu, siis ma tahaks ikkagi, või noh, see üleüldine fiil on siuke matt, siis ma tahaks niisutust vahepeal anda nahale ja mul on siin siis Moira Endless Setting Power Refreshing Radiant Finish Spray. Nii, ja vaatame, kuidas ta laseb. Aha, väga selline hajus pilvekena tuli siit. Sellel on päris tugev lõhn ka juures. Ma kuidagi tunnen, et ma oleks seda rohkem võib-olla veel näkku tahtnud, et ta tuleb siukse üli hajusa pilvena. Ma lasen natuke veel. Tal on natuke näha siuke mingi parfüümi lõhn. Aga andis natuke nagu sellist niisutust ja nahk tundub väga ilus. Nii, ja seda laseme veel lõpus ka peale. Aga praegu siis võtan uuesti selle Beauty Creationsi kontuuripaleti ja need highlighti toonid on suht tumedad. Et neid ma ei näe ennast väga kasutamas, et kui siis see, aga see võib ka natuke tume jääda, et eks me nüüd proovimegi. Ma oleks pidanud võib-olla teie jaoks nagu ühelt poolt tegema selle puudriga ühelt poolt liquid highlighteriga, sest et vaevalt, et te väga siit aru saate, mis efekti nüüd see puudr highlight andis. Ma panen siis siia huule peale seda, et te näeksite võib-olla natuke nägi. Ja see toon nüüd küll ei ole liiga tume. Et tundub, et väga ilus ja väga tugeva pigmentiga. Natuke nagu ma pööran, siis siin on mingisugune cast. Samas nagu otsa vaadates midagi nagu ei karju niimoodi silma ja ma nüüd küll ei tea, et kummast see nüüd oli, kas sellest liquid highlighterist või siis sellest puudrist, mis ma praegu panen. Ja liigume siis kulmude juurde. Mul on siin Paese Brow Couture Pomade ja see on brunette toonis, mis ma kardan, et võib jääda natukene tumedaks mulle, aga seal hetkel ei olnud ka mingit sobivamat tooni. Nii et proovime selle siiski enda jaoks töötama panna. See on siis selline bruun toon. No nii. Mul piisas ühest korrast sinna sisse kastmisest, kui ma sain juba pool kulmu tehtud. Mis on nagu vau. Ja see on selline kreemine pomade. Et ta nagu hajub kergesti siia kulmu sisse. Ja vähesest kogusest siis piisab. No nii, kulmud said siis sellised, võib-olla natuke liiga paksud, aga loodame, et silmameigiga me kuidagi balanseerime selle kõik ära. Ja järgmiseks ongi mul siin Beauty Creationsi Seduce Me palett ja see värvikamma kuidagi nii tõmbas mind. Üldse meigi veebilehel on väga palju erinevaid palette ja väga palju ahvatlevaid palette minu arust. Ja kui sa otsid ka midagi neutraalset, siis selliste palettide valik on seal päris suur. Mina aga, kuna mul need neutraalsed palette on, siis ma tahtsin just nagu mingit segu, kus oleks nii neutraalseid toona, aga ka midagi huvitavat. Ja ma leidsin siis sellise paletti. Ja minu arust nii ilus ja ma arvan, et paljud teist juba võivad arvata, mis toon mind siin kõige rohkem kohe tõmbas ja see on siis see lilla toon siit. Ja väga ilusad sädelused tunduvad ka siin. Nüüd mul on juba idee olemas silmameigi jaoks ja ma ilmselt neid sädelusi siit oma silma peale ei kasuta selle silmameigi jaoks, mis mul nagu mõttes on. Nii et ma mõtlesin, et ma siis swatchiksin siit käe peale mõnda siit toone. Näiteks väga ilus tundub see Fio
ma ei tea, kuidas seda öelda, aga igatahes see teine toon siit. Väga ilus. See Inner Goddess on väga ilus. Okei, vau. Väga sellised pehmed on need. No nii. Ja selline on siis see kuldne. Nii, ma arvan, et alustamegi kohe siis sellest helalillast toonist, mis mind tõmbas selle paleti puhul. Ja kannan seda siis koopa joonale. Esmamuljel ei tundu väga pigmenteeritud, aga võibolla on asi ka pintslis. See on sünteetiline pintsel. Ja naturaalse karvaga pintslid nagu võtavad kuidagi tugevama pigmentiga kannavad tavaliselt silma peale, et ma proovin. Okei, naturaalse karvaga pintsliga on ta parem, aga seda peab suht palju võtma, et ta nagu jääks tõesti selline lilla, nagu ta seal paletis on. Siis ma natukene võtan ka seda tumedamat lillat siit selle sama pintsliga ja seda kannan natukene madalamale siis. No nii, ja nüüd kui meil on siin selline ilus lilac hue, siis liigume edasi pruunide toonide juurde ja võtan siit seda Bite Me tumepruuni tooni selle väikse nagu lineri pintsli peale ja kannan lüpsime piirile ja siis hakkan sellega tekitama wingi. Need lillad toonid olid suht süksed nagu puudrised ja jätsid selle silmalau nagu väga puudriseks või nagu süksiks matiks puudriseks, siis nüüd sellel pruunil pole nagu väga haakuda millegi külge ja siis ta ei jää nagu väga sinna sügav ja tume. Aga ma siis võtan seda hallikat tooni siit juurde. Hakkab juba looma. Kui ma mõtlen, et äkki ma proovin selle pintsli teha märjaks, et siis äkki saab nagu tugevama nii kuidagi seda laineri on tegi. Jõpp, see on nüüd see tulemus, mida ma tahtsin saavutada. Natuke läks aega, aga me jõudsime sinna. Mul on siin üks mega põnev toode, mis on siis Paese Starfall Eyeshadow. Sellepärast olen ma küll jällegi väga elevil, sest on siis peaks olema selline glitter eyeshadow, aga selline kreemine. Ta on siukses klaaspotsikus ja minul on see toonis siis Lily Moon ja see näeb selline välja vau. See on nagu mingi peegel. Mõtlesin, et ma kannaks, kas prooviks seal ka cut crease'i teha, ma ei tea täpselt nagu mis konsistentsiga või kuidas seda täpselt nagu on. Aga kohe saame teada ja ma võtan siis sellise lapiku pintsliga siit seda. See väga pintsli külge vist ei jää. Ma nagu hõõrusin seda, aga siin on mingi kaks sära osakest lihtsalt. Mulle tundub, et see on siuke rohkem näpuga peale kandmise toode. Siia natuke raske sisse saada, aga saab. Wow. Nii huvitav. See ei niimoodi näpu külge. Nagu veits nagu fooliumi tükk oleks. Ma issand. Ma loodan, ma ära erikus seda silmalukki, sest et ma ei tea, kuidas see toode töötab. Oh my god! See on nagu foolium mu silma peal. What? Oh my... See on nagu siuke glitter pasta, aga... Oh my god! Ma ei ole midagi sellist mitte kunagi näinud. Ma tahaks seda nagu hajusaks saada ka siit, kus see üleminek on, aga see tundub veidikene raske. Sisenurka ma seda pigem ei paneks ja ma võtan siis siit Seduce Me paletist seda valge kas hõbedat tooni. Väga ilus sisenurga highlight. Ja selline siis sai see eye look. Minu arust väga äge ja see... Starfall eyeshadow on midagi täiesti esmakordset ja ainulaadset, vähemalt mina ei ole mitte midagi sellist näinud ja mega efektne, seda on kolmes erinevas toonis.
on nagu siuke kuldne, siis minu arust rose gold ja siis siuke hõbe. Ja siis on mul siin Sea Beauty ripsmed. Selline armas roosa pakendus ja valisin siis need tooni, mitte toonis. Aga siin ei ole praegu seda nime kuskil, aga ma panen siia ekraanile selle. Sellised. Ja mulle väga meeldis, et need on siuksed fluffid, nagu mitte liiga tihedad, aga samas tunduvad, et ikkagi annavad nagu korraliku efekti. Ja nii, ja sellised need ripsmed siis jäid. Ja mis ma veel tahtsin öelda tegelikult nende ripsmede kohta on see, et neil oli seal valikus päris palju erinevaid ripsmeid ja kõik nagu nägid head välja. Et selles mõttes, kui sa tahad just Eestist kiiresti kätte saada mingid häid ripsmeid normaalse hinnaga, siis täiesti tasub vaadata meigi veebi lehele. I feel so cute. Olemegi jõudnud viimase tooteni, milleks on High Gloss Liquid Lipstick. Paese oma. Ja ma isegi ma ei mäleta täpselt, miks tooni. Ma valisin kindlasti midagi nude. Tooni nimi on Soft Nude. Väga roosa näeb ta siit välja. Väga roosa. Aga... Jällegi ma pean ütlema, see pakendus mulle meeldib, see helalilla kork, siuke matt look. I really like it, aga nüüd ma vaatan, et see on nii roosa, et ma ei tea, kuidas selle silma meigiga küll kokku läheb. Aga eks me kohe näeme. Selle tooni kohta ma kindlalt ei ütleks soft nude. See on mingi soft pink. Ma üldiselt ei paneks selle eye lookiga kokku, aga see läheb mu küüntega suht kokku. Kinda. Aga muidu, nagu konsistentsi poolest, ta on suht hea pigmentiga glossi kohta ja huule selline mugav, ei ole siuke kleepuv. Ja ta jäi nagu pigem siukse nagu õhukese kihina, et see applikaator ei võtnud ka korraga nagu liiga palju peale ja ta on huule peal siuke nagu õhuke kiht, mitte siuke paks gloss. Et jah, konsistents mulle meeldib, aga jällegi nagu veebilehelt oli natukene raske aru saada, miksed need toonid välja näevad. Et oleks ma teadnud, et see nii roosa on, siis ma ilmselt oleks valinud midagi neutraalsemat. Nii, ja lõpetuseks laseme siis veel peale seda Moira Endless Setting Sprayd. Nii, ja kui ma peaks nüüd välja valima siit need kõige meeldejäävamad tooted, mis ma arvan, et hakkavad olema minu meigirutiinis sees pidevalt, siis kindlasti jätkan ma nende paese hydrobaside kasutamist, nii siis seda silma oma, kui siis ka seda üle näo kreemi. Primer kreemi. Siis samuti jätis super hea mulje see paese Natural Finish Longwear Foundation. Ta küll võib siis enamus aega mulle natukene tumedaks jääda, samas nagu ma ütlesin, siis kui mul on heledam concealer, siis saab selle nagu ära balanseerida. Ja mulle tõesti nagu meeldis see tulemus, siuke naturaalne, hea katvusega ja nii vähe läks vaja, et tervet nägu katta, et see oli nagu täiesti uskumatuma jaoks. Ja meeldis ka see Moira Mega Concealer. Ainus asi on see, et lihtsalt ma igapäevaselt kasutan pigem heladamaid konsiilereid, et siis võibolla ma pean endale heladama variandi sellest ostma. Ja muidugi siis selle looki särav täht minu arvates on see paese Storefall eyeshadow. Väga huvitav asi, midagi innovaatilist üldse tegelikult sellel paesel, samamoodi see silma kreem primer. Ka midagi nagu innovaatilist minu arust, et siuksed huvitavad tooted ja ma näen täiesti ennast neid kasutamas ka edaspidi. Muidugi ongi see, et sellist first impressions videotega ei saa kõiges kohe aru, asju on vaja rohkem testida ka koos teiste erinevate toodetega, et nagu paremini aru saada. Kindlasti järgnevates videotes hakkate nägema, mis mulle nendest nagu kõige rohkem meeldivad, et mille kasutamist ma jätkan. Aga antke mulle kindlasti teada, mis te arvate sellest lõptulemusest ja mida tahaksite ise kindlasti nendest proovida. Sellega ma tänaseks lõpetan, nii et näeme juba järgmises videos jälle. Tšaka!